ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯨꯝꯂꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯅ ꯅꯪꯗꯤ꯫ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯏꯪ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩꯕꯣ ꯏꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯅꯦ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯤꯗꯦꯗ, ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯨꯅꯤ? ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ, ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ꯫ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗ ꯋꯥꯍꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ, ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦꯗꯤꯅꯦ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯎꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯎꯗꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯆꯪꯉꯤꯀꯥꯟꯗ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤꯔꯣ? ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄꯗꯣ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅ ꯇꯥꯞꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯌꯦ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ, ꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯜꯂꯁꯤ, ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯄꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯍꯨꯌꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯅꯄꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯜ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯥꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ? ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?
Iche, aibu thadokpiyo. Tumi leyo chinthibi, karigi landani. Nangna nungti numit khudingi Rajkumar ningthembu kauduna phananaba hotnaba natro. Nate iche, wakhaldo onari. Aina hujik thorakliba ase ta thambauga aiga luhongnaba hainabagi magi manakta chatlibani. Aiga Rajkumar ga karigumba mari amta leinadi. Aina haribase thajabiyo iche. Kari haiba. Nanga thambauga luhongani haiba. Ha. Sagen bisauna thambagi mamai mapadu naksinduna. Chinthibi. Nangna nachin adu thiriba karigina. Mami phawba nedu haiba yadaba nangna thambauga luhongani haizilaga aina hekta thajagadro. Hojik nangna phada haidunasu. Aina karigumba amata thajagadaba leite. Thambal kaptuna khonjel kanna laurei. Baba, aibo mukta kanbiyo. Kana leibage aibo mukta kanbiyo. Second bisauna thambagi makhauri charamadu metuna. Laugano. Aina laugano haribasi kanada. Nangna lauriba makai nangi punsi mangba yamna thugani. Aina haribasi tumina le. Haribasi da yadaba thoklubadi nangi apapa karimata oiroi. Thambal second bigi mataw aduda makha tadana kaptuna tumina laikre. Fana thengjilak le machana hanjalaktaba chawthoi makhong anaba aduga wana thongal thoktuna yenglai. Kari tawba yawraba sanoi asuk thenglasi paw halaktribasi. Mani dubu kai theldagi kumlaktriba ngai dunaga laikhraba jana. Kai thelsu halakpa matamdi yawrisi. Mahausana halakpa matam yawri. Chawthoi ponthong adudagi machabu cheptha duna yengli adubu Thambaldi lakhidre. Selungba uchina senapati yauduna ningthemga thengnarare. Ningthem selungbana mafam adu tamna lakpa aduda ngakpana kham thengpu. Selungba khangningna. Ipu, kaidawrabage. Selungba wabana wapawba ngangba thokhidre. Ningthem amuksu. Ipu, kaidawrabage. Ipuna mafam sida lakribasiba. Selungba wana. Ising. Ningthem manakta lairiba santri singda haiduna ising purai. Selungba ising adu yaum ama ani thakchilaba matungda awaba du khara makhaidi kokhiduna tapna hairai. Ningthem yumda chasi. Ningthem selungbagi mataw aduda nungsa thiba sumsum helai. Ningthem makha tarai. Ipo nasuda waram pumba singna haibi. Selungba tawnariba pumba amata chithadana hawbadagi loiba phawba lirai. Ningthem phamlambadagi fuk hawgali. Kari haiba. Thamba. Ningthem sauna khonjel thokna hairai. Yaroi. Kanglei kana amatana aigi thambalbu ningthem aigi khutagi munba yaroi. Hojumak chatkan. Ningthem aigi ithadagi aigi chanabi kanana munba ngambage haibado yengi. Kanalei sagol thorang taw. Selungba tapna khumlai. Ningthem tapthaw. Chatlabasu haying machasi. Ipu lamsang lakpagi hakchangse chokthabana khong phawba thangba thokti. Ipu yamna warabadi haying mayam asikalakpi nasudi hanjaram lagi. Pibam sida nasu panthaduna mikup ama phawba leningi. Karigumba ama thoklakani haibase nasu chingnaduna leijariban. Aigi ipa araiba minate. Ipu nasu hanjaram lagi. Selungba matha sana. Nate ningthem. Nangna tawribado asoiba thabak. Sana konung yawraga mapu magi thawdangbu thawide haiduna chairak soidana phangagani na pu aidi. Asi hairaga selungba oirakadaba adugi khalubada wabana kham thengkre. Sana konung yawramda paw asi tamba lakhibani. Ningthem karimata thawa sadana. Karigi ipuna chairak phangdugani. Ipuna masu aigidamak asuklamna hotnabiraga ipubu aina karigi kandani. Nasuna wasaktuna hairibasini. Kanglei kana amatana ipubu sokpa yar. Sokpa thoklabasu aina mayok yagani. Apokpa ipa oirabasu. Phari isuna adumna leplabadi chatlam ipudi hakchang ase lengba phawba ngamdri. Selungba madi sangkraba lambido karigumba mangjangnoba khujin thawrang yaudana lakpana wabana kham thengkrabani. Ahal matamga oisilakle kari amuk hairuni. Ningthem pantharuba tawdana khudak aduda thambalgi manakta lai. Gaudon amadi tampha halakpa aduda machabu leiramje haina thiba thoknare. Gaudon magi nupida nangbu ai chathoki hairabadi ngahakta oirabasu lehoba kaidoge. Makhoi pabana ngalikanda chatlu haibaduda aisu chatlaurubani. Ish aibu hojukbu kathaida leiramgadoribano. Numisu tasilak. Nate thambal khoida amukta hana yengusi.
ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯇꯥꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯒꯧꯗꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯍꯪꯂꯤꯕꯕꯣ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯧꯃꯣꯛ ꯈꯧꯃꯣꯛꯀ ꯅꯥꯏꯅꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯅꯦꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯇꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯧꯗꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯒꯧꯗꯣꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯦꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯅꯦꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯃꯅꯦꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯎ ꯇꯥꯆꯧꯗꯅꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯂꯨꯈꯤꯁꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥ ꯎꯗꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯧꯗꯣꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯈꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯁꯤ ꯉꯜꯂꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯤꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯈꯥ ꯋꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯕ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯈꯩꯗ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯗꯥꯗꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯅꯔꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯗꯥꯗꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯅꯝ パイꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯍꯧꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯦꯟꯕꯒꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯩ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯅꯥꯗꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯦꯜꯍꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡ ꯁꯥꯇꯣꯛꯑꯝꯒꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯨꯔꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯅꯀꯣ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ 1 ꯂꯥꯛ 2 ꯂꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯊꯟ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯃꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯎꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ
ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯠꯂꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ 이제 아이봄도 다독비 바보만 쌍아먹다보니 아이보 티령거니 아이봄도 다독비요 사겐비 사우나 그나기 이제 아이 사겐비나데 아이 사겐비나데 딴자 아시다 레카이기 미마얌기 미닌 아마디 모이봉 머콜 따바 호레이 사겐비 마마이 아두 팟 레이톡도나 마콜도기 마이카이 코이티티바 호레이 사겐비 사우나 아코이보도 짰도나 마남 수숫 남레이 모이봉 머콜 아두 숨숨 낚실락바 아두다 레이바 ngamdraduna manakong adu menduna khangi sagenbi sauna lemai adu da tharo on ba hore thambal ma su tare mayam ama lakpagi makhol adu thambal khonjel kanna lauduna baba aibu mukta kanbiyo kana leibage aibu mukta kanbiyo sagenbi sauna mamit adu khana thambal da yenglei sagenbi makhu khuda kunduna changsinduna akibagi khonjel da nang aina laugunu haibisi yadre nang aina laugunu haibisi yadre असी हायरगा थंबालगी ngaksa maduda chongsinuna chikre thambal gyan mangduna leikre sagenbi harauna sagenbi mayamna lakliba maikai ado amuk yenglai sumnak silakpaduda sagenbi thambalgi pulliba mayam adu thadoktuna thambalbu thangatuna pukre laikai mayam adu maiba yauraba phawbada ahing adu machupna thibada phangba kouba leikidre mayam adu chawthoigi sumang aduda amuk halaktuna pullare chawthoi Mangol adudagi chongthaduna Sakhi Namau kadai dele hobage Chawthoi Memthoi da mu onsinduna Memthoi nanau du kadai dele hobage Nakhoi mayam ama chakhi badai ne Kadai no Aigi icha thambali kadai dele horabage Aigi icha piyo Chawthoi sumang aduda makol thokna kaptuna Machagi maija khangjari Sakhi so Mabungi mataw adu yengba ngamda kaplai Thachau amta hogatbiyo karigi icha thambal phangloidoino aikhoi mayam ama leiribasidi aikhoina thiribasidi imaudo soidana leiramgani chawthoi kaptuna sakhi namaudubu aina awaphamda tarunaba thakibaga chap manai machinda mapa aigi yathang induna yaningda nangi nakta chatkiba ngarang tasu aina ngangbi khibani ipagi thambal ichabu kadaida leibage ichabu Napa aibu saurabro Chawthoi sauna Nakhoi pelo Mapa aigi ithadagi ichabu munduna punanaba Nakhoi mayamna hotnaba natro Ngasi phawba Ichaduna kanada kari lalambagino asumna tauriba Icha piyo Ipagi thambal mayamdo chawthoigi matau yengba ngamda kapnarei mayamdogi marakta khara amana sagenbina thokanba ngaktani haina mabu sauna thina chaibirei laikai adugi ahal amana Chawthoi amukta taptho mayam leiriba asida karina phagadabano haibadu tanasi hauji nangna kari doba pamliba Chawthoi wana khumlai dada koina phai haibado adumak tawbi aigidi kari mata upai leiti ichagi haina pangal thona puthoktu mayamgi mangjil thaduna ichabu thibu sungamte phare adumna hairabadi sana konungda paw sitamlasi maiba panji yauduna thiba asida su phangdre laina tinna chenba oirabadi thadorakpa yari madushu thokre ining thauda hangatuna kari hairakpa haibado amuk tabani laikai dugi naha khara chatkiduna sana konung yaukre leibak ningthau su paw se tare makoi su selungba chawthoi gi mayumdagi paw lobo chatkibani halakte haina nusa thiduna leinarami Leibak ningthau matha sana karino ne tawribasibo amatta su nataba makoi ahum maribu punna hekta is kamdong Leibak ningthau manakta leiriba bisakta hairei bisa chalo
Kangla pungjau yeiruju. Maikai mari sungdai nipal mi thadoktu. Phangriba phawba thigadabani. Bisak mapu magi athang matung ina numidang aduda kangla pungjau thinduna sana pau chenkhre. Kanglai yumthong khuding ninkhre lebak ningthau tampak yum kumduna mayam adugi marakta tinkhre. Mayamgi machin menba ngamdana lebak ningthau su hojikmaktada sakhen bimana tawriba pumba tarakle. Lebak ningthau mabuk ningda ningamdaba phawzare. Onthokpa thabak ama tawreda. Aidi isana isagi ipap langsinba haibadu thoklaba. Mayam changduna magi khutpu puduna maikai mari sungdai nipal thiba thoknakhre. Chauthoi angawba amagumna mangola duda tasinduna hoi maiso haidana tumina laikre. Lebak ningthau khalu raga ningamdaba sumsum phawzare. Wathok pomna maki haurakpa manani haiba masana masagi marala du thangjinjare. Lebak ningthau adu tapna chauthoi karisu khangan aikoi asuk yamna leiba asin. Ijado aina soidana phangnanaba thigan. Karigumba phangdaba thoklabadi ai isamak yauduna thigan. Kaisu thoina khanjilugan. Lebak ningthau chauthoi da thajaba kaya ama piduna themjinbirai adubu phana haiduna su chauthoi gi thamoi adudi ingthaba ngamde. Phana wana nangna hauraklabasu nongmata machada akanba wahai ama phawba haikidabani. Chatliba mayam adu amata hanna khidri. Thaunaidaba korau hanba magi khongchana leptana chatpana nongpok chingdoldagi tapna likhalakle. Ningthem leptana sum lakpana nomaijing ching yaurakle. Ningthem madi makhong adu thangduna chatpa pelaktrabani. Ningthem thamoi nungda khanjarai. Thambal ngasigi khongchat asina nafamdagi amuk hana lapkhra. Aina nafamdagi thapna laikiba asina nangshu maisa hek langhalari. Ningthem thambalgi sakdamadu uningbana masadu laitaba ngamjarakte. Ayuki nami banungsit ayaibada thambal wakhal lagli. Akoibadu yenglubada u watana thanna hawi. Kanagumba jiba panba amagi khonjel tade kadaida lairibano haibisu khangde. Thambal kaptuna. Kadaidano aina lairibasibo. Kadaidano aikoina lairibase. Aibu yumda thinbiyo. Babana aibu ngairamba tare. Sagen bi sabu sum henkalai. Hojik phawba nang haiba su gamna inji base karigeno. Nang kayam yamna lawni. Ha? Nang kayam ngangninge? Asi hairaga khawri charamado amu mesilai. Thambal khonjel kana lawrei. Kana laibage aibo mukta kanbiyo. Aibo mukta kanbiyo. Ningthem tare umanga duda nupigi yamna piklaba khonjel ama. Ningthem chatlambadu leptuna. Haish. Yaisku lakpa. Khonjel asibu. Rajkumar asomda mali. Anido awang pang nasum jangsilai saken bisauna. Law. Kayam kanna law bangambagi yengina. Asi hairaga hena mesilai. Saken bi amuksu. Thambal. China adu khang bangamdraduna makhong makhut adu laimai suru naiba kawba hore. Thambalgi awaba saktam adu yenglaga. Saken bi adu hauna nokli. Sagen bigi khonjel du tabada anido amana amabu yengnarei. Ningthemna hairai. Yasko lapa. Khongthang cheksilo. Karigumba amadi soidana lei. Anido sagen bi khoina leiba maikai adu tamna sum jangsilai. Sagen bi kalak pena. Khangbra. Nang khangbra. Law khodana. Law khodana. Nang khangbra. Thambal madi walan ngang bangamda laimai aduda sangna taduna lei. Sagen bi makha tarai. Iyase khobum thana thaklaga charam khaurangiba ase kokhalaki koina thamluduna kari kanagani asi hairaga sagenbi thambalgi ngaksam mapa aduda nonthaba haurei sagenbi na tawribadu ningthem ure ningthem yeblamba thangdu sattuna launa hairei kanano lai oirabasu mi oirabasu ningthem aiga pangal changyeng nasi hairibasini changsiliba khongpamado hado Hairibasida yadrabadi Rajkumar ningthem aigi igunadu khanghangani. Sagenbi khonjela du tabada jab lepi. Sagenbi mapi ira chenduna. Rajkumar na aigi khongulira aba. Chumi. Tasengna Rajkumar na thambalbu nushibani. Ningthem amuksu. Hairibasi yadrabadi nangdana tana Nangi sagai phawba tumna hatkani. Sagenbi hairakliba wadu tabada saubana mai hori. Sagenbi sauna laithoi. Yasko lakba sagenbi ki phibam chadraba saktam maduda kiduna. Oima kainige sidi. Asi hairaga ningthemgi tung aduda laisinki.
ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯣꯟꯕꯅ ꯄꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯈꯪꯏ ꯉꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯏꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯅ ꯁꯔꯒ ꯀꯥꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯂꯥꯡꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯁꯨ ꯐꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯥꯎꯅ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯒꯨꯜ ꯈꯪꯖꯧ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯧ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯇꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯋꯥꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈꯤ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯁꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯀꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯂꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯑꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯄꯤꯁꯛ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯊꯝꯕꯥꯜ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯄꯤꯁꯛ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯈꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ, ꯇꯞꯊꯧꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯁꯈꯤ, ꯑꯩ ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯒꯧꯗꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯄꯤꯁꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯇꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, ꯇꯞꯊꯧ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯅꯩ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ
ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯋꯥꯅ "ꯕꯥꯕꯥ", ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯔꯥꯎꯅ "ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯕꯥꯕꯥ, ꯂꯩ, ꯕꯥꯕꯥ ꯂꯩ, ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯧꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯍꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯠꯍꯜꯂꯔꯣꯏ"꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯀꯞꯂꯤ, ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯅꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯔꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯋꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯒꯧꯗꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫